Di parti di servicio di ambulance di IMSAM, mi tin cu bisa cu ya, nos ta drenta e ultimo luna di aña, caminda cu pa nos eigenlijk ta bira hopi druk y ya, nos a cuminsa sinti e efectonan caba e ultimo siman di november. Mi tin cu bisa cu servicio di ambulance ta prepara manera tur aña pa duna e servicio na momento cu esaki ta necesario. Aña pasa nos ta tin, si mi no ta erao, alrededor di 8000 melding cu ambulance a atende. Dus e aña aki te cu november ya nos ta na rond di 6900 mas o menos. Mi tin cu bisa cu ya e ta un tiki menos cu aña pasa si nos wak bon. Pero e drukte si no a cambia, drukte ta keda mesun cos. E ultimo dianan nos a ripara toch un aumento grandi den local ta casonan di accidente di trafico. Anteayera mes nos ta tin segun mi shete accident riba un solo dia cu ta pone toch e ta pone un presion riba e servicio den un warda. Pero manera mi a bisa awor dus esaki ta cosnan di tur aña, dus nos ta custuma cu final di aña e ta bira hopi mas druk y nos ta e pa duna e servicio. Ultimo tempo nos ta ripara cu tin biaha toch e hendenan ta bira un tiki, ya mi no ke bisa agresivo, pero si contra e personal di. Di ambulans, nos ta e pa yuda tur hende, dus esei ta lokual ku ora nos haña un yamada nos ta bin pa yuda, nos no ta bin pa pleita ku ningun hende, pero mi tin ku bisa tambe ku hopi biaha ora ku yama pidi pa servisio di ambulans e sentrales di nuebe djesun ta bai hasi sierto preguntanan, no ta pa hasi fasioso pasobra ta informashonnan ku nos di ambulans mester pa por kuminsá duna e kuido. Mi ta kere ta bon pa remarká ku personal di ambulans no ta sintá den e meldkamer di nuebe djesun, dus ta dos departamento separá. Pero hopi biaha ambulans ta dependé di e departamento aki pa pa haya informashon di e melding i hopi biaha nan tarea tambe ta pa filter e yamada pa wak kua dje yamadanan eigenlijk ta ta tin prioridat. Wak den ka den kada warda tin tres ambulans. Tin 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 biaha e por ta te hasta kuater ambulans i banda dje esaki tambe tin rapid responder. Manera mi a bisa awor ei dus hopi biaha e filtermento di e yamada ta ta esun ku ta hunga un ròl no. Dus bo por haya kuater hende ta yama pidi pa ambulans dus e tarea e momento ei di e sentralista pa filter wak kua eigenlijk ta ta esun ku En bèrdat mester e ambulans promé. Esei no ta den esei no ta den man di e personal di ambulans, e ta simplemente den man di e personal ku ta filter e yamada. Anos ta purba hasi nos bèst pa yega na tur e mèldenan mas lihé ku ta posibel, pero mirando ku manera mi a bisa ora den den desèmber ta bira hopi mas drùk, tin hopi mas yamada. Mi ta kere un kos tambe mester tene kuenta ku nos tin hopi hende malu na kas ku Tambe mester di atencion medico. Ta kere e ultimo dianan di aña, mi ta kere tur hende mester ta hopi cauteloso, vooral den trafico. Nos sa cu tur hende ta pura, tur hende ke yega mas lihe trabou, cas, pero mi ta kere pa ta hopi cauteloso den trafico. Nos tin dianan cu ainda por ta awa ta bay cay, dus caminda por ta muha, ta slip. Nos hendenan ku ta sufri di malesanan króniko, mi ta kere ta importante pa nan tuma nan medikamentonan na tempu i no laga esaki pone ku nan ta bai bira malu. E último siman di aña nos ta drenta e periodo ku nan ta bai kuminsá bende vürwèrk, anto akinan tambe nos ta bisa hopi biaha tene bon bista foral riba muchanan chikito na momento di sende vürwèrk. Aña pasá e kantidat di kaso tabata. Tabata menos na mi bisa, pero nunca nunca e mester kita afó cu tog mester ta hopi cauteloso y no solamente mucha pero te hasta e hende grandinan cu ta bay sende vuurwerk.